Droga do Ziarnówca była dość długa. Naprzód szła dobry śtek przez pola, a tej przez paśny las. Śtekom ale staty, między styrma bójkoma, doboma i grypkoma, co jeściase polskich królów pamiętały. Śteka machłejnowy a błedanowy, lata w sześci ustrojone i pychniący zjawicą, a zemu grebą wirśtą sniegły, jakby watą przekrety. Przed tym droga króceła so żłoba między mniejszyma a większyma górkoma. Ciasa wspina so na sam wierzch, to ze sprzydkłe spydała w dół. Łyb lato droga była zarosły mitką, zeloną trywą tak, że sa szło jak po jacim zdywonie. Zemum za to skrzepiała pod nogama grebą wierścią sniegły. Najpyszniejszy była jednak wsechą cepą jesień. Przykrywałe ja tej grebłe sechy lestełe tak różne farbie, że ja świecie pobiegałe. W lese tej biwało tak cechłe, tak spokojno, teli różnych zapachów, że ja ten spokój, ta cesie łegyrniała serce, desia i całego człowieka. Józefk lubił wandrować tą drogą, a że był znyte trepaty i wiedno chłedzł płemalinkły, to tyś sied tej jeść płemali tak, że nierys zamiast na pełni, to jaś naprzód na podwieciórk zjewił Sodoma.